Alabansa, adoracion. Bendito. Te alabamos, te alabamos. Separado de ti, no soy nada. Alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Separado de ti, no soy nada, no, alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza. Muere el anhelo, ¿cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras, ¿cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Misericordia, papá, oh Dios. Oh, santo, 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 alabanza, alabanza. Oh, gloria a Dios. Te alabamos, Señor. Te alabamos y bendecimos tu nombre. Poderoso eres, Dios. Poderoso eres, Señor. Aquí estamos delante de tu presencia, Dios mío. Dándote la bienvenida a ti principalmente, Padre. Oh Dios mío, bendiciendo a todos aquellos que están dándole la bienvenida. Que Dios te bendiga, hermano, tú que estás a la distancia, que nos está escuchando en esta noche. Que sean todos bienvenidos por las redes sociales, por las emisoras, por YouTube. Todo aquel que está presto para escuchar tu palabra esta noche, Señor. Oh Padre, que seas tú bendiciendo cada hogar que estés preparado para escuchar tu palabra en esta noche. Todos los hermanos que están de camino, Dios mío, que puedan llegar, Padre, bendícele y guárdalos, Señor. Tú eres grande y maravilloso, tú eres nuestro Dios, Señor. Padre, tú conoces, Señor, nuestra aflicción. Padre, para ti no hay distancia, Dios mío. Para ti no hay distancia porque tú siempre estás ahí. Podemos poner todo en tus manos y delante de tu presencia, Dios mío. Porque tú eres Dios, porque tú no escuchas, papá. Oh Padre, vinimos a buscar unas palabras tuyas en esta noche. Una bendición especial, papá. Tú eres grande y maravilloso, Señor. Tú eres el Dios todopoderoso, Dios mío. Toma el control de cada uno de nosotros. Toma el control, Dios mío, de este mundo, papá. Toma el control de las naciones, Dios mío, papá. Toma el control, Dios mío, de nuestra patria, Padre amado, de la gloria. Oh Padre, que sea tú tomando el control, Dios mío. Oh Padre amado de la gloria, que sea tú quitando, Señor. Que sea tú atando y reprendiendo, papá, todo estos virus, toda esta pandemia que hay, que azotan, Dios mío, tu pueblo, papá. Oh, que esté en este mundo, Padre amado. Porque solamente tú, Señor, podrás tener el control de todo esto, Dios mío. Padre, te damos la gloria, te damos la honra, te damos la alabanza y la adoración. Padre, porque tú estás ahí siempre, Dios mío. Padre, porque tú no escuchas, Dios mío, en todos nuestros clamores, papá. Oh, ¿a dónde iré sino a ti, mi Dios? Eres santo, eres santo, maravilloso, Dios todopoderoso, Señor. Oh Padre, te presentamos tu iglesia, tu pueblo, Dios mío, unido aquí, para alabarte, para darte gracia, para darte la adoración, oh Dios. Oh pueblo, adora a tu Dios. Dile a tu Padre lo que tú quieres de Él en esta noche. Dile a tu papá que tú demandas de Él en esta noche, Dios. Y dale gracias por lo que hizo en este día. Dale gracias por lo que vas a hacer, a seguir haciendo, Dios. Dile a papá Dios, aquí estoy, Señor. Aquí estoy con un corazón rendido y humillado ante ti, Señor. Aquí estoy, mi Dios, mi Rey. Oh Padre, tú me conoces, tú conoces nuestros corazones. Oh Padre amado, aquí estamos, Señor. Oh, pasa tu mano sanadora por cualquiera de tus hijos que estemos enfermos, Dios mío, papá. Tome el control, Dios mío. Que sea tú sanando, papá. No importa lo que sea, Dios mío. No importa lo que tengamos, Padre. Tú eres nuestro consolador. Tú eres nuestro Tú eres el Dios que se compadece de sus hijos, Señor, oh Dios mío. Oh Padre amado, Dios de gloria. Oh Señor, mira a nuestro pastor, Dios mío. Oh Padre, tú conoces nuestro pastor y su familia, Dios mío, Padre. Cúbrelo con tu sangre preciosa donde quiera que esté, Dios mío, en esta noche, papá. Pasa tu mano sanadora, Dios mío, por él, oh Dios mío. Dale sabiduría cada día más. Dale, Dios mío, inteligencia. Dale tolerancia para con tu pueblo, Señor. Dale, Señor, un corazón lleno de amor, Dios mío. Úngelo cada día más, Señor, oh Dios. Oh, bendice y guarda su hogar, su familia, Dios mío, papá. Oh Padre amado, tus pastores en tus manos, Señor, tu hijo, tu siervo, Dios mío, papá. Oh Padre amado de la gloria, bendícelo y guárdalo, Dios mío, guarda su paso. Pero sobre toda cosa guardada, guarda su corazón, Señor. Guarda a cada uno de nosotros, Dios mío. Guarda esos hermanos que están a la distancia, hermano. Hermano, mira, pon tu mano donde quiera que tengas un dolor o las partes afectadas en esta noche, Dios. Y dile, Señor, heme aquí. Señor, tú sabes lo que tengo. Tú me estás mirando, Señor, oh Dios. Oh Padre amado, pasa tu mano sanadora, Dios. Y verás como tu Padre te va a dar y te vas a consolar, oh Dios mío, Padre. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios. Oh, santo eres Dios. Santo, maravilloso Señor. Oh, bendito y alabado eres Dios. Oh, Señor, habemos mucha gente que van de vacaciones, Señor. Padre, el fin de año se acerca, Dios mío. Tome el control, Dios mío, papá. Tome el control, Dios mío, en este mes de diciembre, Dios mío, donde tantas cosas hacemos, Dios mío, papá. Oh Padre, tú eres grande y maravilloso. Tome el control de aquellos que van a viajar, que van para su país alegre a ver su familia. Padre, llévalo, bendícelo, guárdalo, Señor. Y donde quiera que ellos vayan, Dios mío, que seas tú con ellos, Señor. Que puedan llegar, Dios mío, alegre de nuevo a su patria, Dios mío, y regresar a su casa nuevamente, papá. Oh Padre, tú eres grande, toma el control, toma el control de todas las cosas, papá. Toma el control, Dios mío, de los venideros y de los porvenir, Dios mío. Toma el control, Dios mío, papá. Oh, en tus manos estamos, Señor, Dios mío. Oh, tú eres grande, grande. Alabanza, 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 alabanza. Rey de reyes, Señor de señores. Tuyas son las glorias, la honra, la alabanza, la adoración. Alaba, alaba, alaba a tu Dios. Alaba, alaba. Alaba, hermano, alaba a tu Dios. Alaba, alaba, alaba. Gloria, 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 gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Te alabamos y te bendecimos, Señor. Te alabamos y te bendecimos, Dios. Gracias. Gracias, Señor. Alabanza, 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 alabanza. Alabanza al Rey que vive por siempre. Te adoramos y te bendecimos, Señor. Padre, gracias, gracias por lo que ha hecho y lo que vas a seguir haciendo. Gracias, Dios mío, Padre, gracias, gracias, gracias. Gracias, Señor, oh Dios mío. Gracias, Padre, porque tú escuchas todas las oraciones, Dios mío, Padre. Gracias por los testimonios que mandan, Dios mío, de todos los sitios. Gracias por esas oraciones de los martes, Dios mío, papá. Oh, donde te glorifica tan precioso, Señor. Donde mandan esos testimonios, Dios mío, de lo que tú has hecho, de lo que estás haciendo, Dios mío, y de lo que vas a seguir haciendo, Padre amado de la gloria. Tú eres un Dios maravilloso, Señor. Para ti no hay distancia, tú no conoces distancia, porque tú estás aquí, estás allí, estás en todas las partes, Dios mío. Te podemos aclamar a cualquier hora, a cualquier distancia, Padre. Y tú no oyes, Señor, tú no se escuchas, papá. Tú escuchas a cada uno de tus siervos, tus hijos, Dios mío, Padre, que claman cada día, Dios mío, por tu amor y tu misericordia. Oh, bendito y alabado eres, Señor. Te alabamos, Dios, te alabamos, Padre. Padre amado de la gloria, santo, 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 santo. Oh, mi alma te alaba, mi alma te alaba, Dios mío. Mi alma te alaba y te bendice, papá. Eres santo, eres maravilloso, eres nuestro Dios todopoderoso, Señor. Grande eres, Dios. Alabanza, alabanza, alabanza. Mi alma te alaba, mi alma te alaba, mi Dios. Mi alma te alaba y te bendice, Señor. Gracias por la vida, Dios. Gracias por nuestros hijos, Señor. Gracias, Dios mío, por nuestros hogares, Dios mío. Gracias, Padre, porque para siempre es tu misericordia. Gracias por ese pan de cada día, Dios mío, que tú nos das. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Te bendecimos, Dios. Te damos gloria. Te damos honra, alabanza, adoración. Tú eres mi Dios, tú eres mi Rey. Mi alma te alaba, mi alma te alaba y te bendice, Dios mío. Alma mía, alaba a Jehová. Alma mía, alaba a Jehová. Alma mía, alaba a Jehová en todo, en toda parte, Dios mío, donde me encuentre, donde quiera que yo vaya. Oh, que tu palabra siempre esté en mi corazón, que te pueda decir, mi alma te alaba, Señor. Mi alma te alaba, mi Dios. Mi alma te alaba y te bendice, Padre. No importa la prueba, no importa el momento, no importa lo que sea, que armas tiene que alabarte. Mi alma te alaba y te bendice. Mi alma te alaba y te bendice. Padre de la gloria, te alabamos y te bendecimos. Te bendecimos por tu amor, por tu misericordia, por tu fidelidad, porque tú eres grande, porque para siempre tu misericordia, porque tu misericordia no alcanza todos los días de nuestra vida. Padre, gracias. Gracias, Dios mío. Gracias, Señor. Gracias, papá. Te alabamos, te alabamos. Te bendecimos, mi Dios. Te bendecimos, mi alma te alaba y te bendice. Gracias, Señor. Gracias, Dios mío, papá. Gracias por cada uno, Dios mío, de tus siervos que están aquí presentes. Gracias, Dios mío, por cada uno que hizo el esfuerzo para llegar en esta noche. Gracias, Dios mío, a través de la lluvia, el lodo, lo que sea, papá. Para nosotros no hay nada imposible, Dios mío, porque tú nos das la fuerza para llegar y sigue poniendo ese amor en nuestros corazones para adorarte, para alabarte, para llegar, Dios mío, a donde tengamos que llegar, Dios mío. Padre, tú eres grande, maravilloso, Dios, todopoderoso. Te alabamos y te bendecimos, Señor. Te alabamos y te bendecimos, Dios mío. Gracias, Padre amado, por tu amor, por tu misericordia. Gracias por tu fidelidad, oh Dios. Gracias, santo, santo eres Dios, santo, santo, santo. Oh Dios mío, los músicos que van a levantar el culto en esta noche, bendícelo, Dios mío. Guárdalo, Señor, oh Dios mío. Llénalo de tu amor, de tu unción, Dios mío. Padre, que sea tú, Señor, poniendo gracia en cada uno de nosotros, Dios mío, para alabarte, para glorificar tu nombre, Dios mío. Recibe, Dios mío, recibe, Dios mío, con gratitud lo que traemos para ti en esta noche, Dios mío, Padre. Oh, bendito y alabado eres, Señor. Te alabamos y te bendecimos. Gloria a tu nombre, papá. Gloria Santo a tu eres en nombre, verdad, Dios. bendito sea el nombre de Bendito y Jesús. alabado eres, mi Rey. Aleluya, aleluya sea tu Santo nombre, mi eres, Cristo. santo, santo. Santo eres, mi Rey. Te alabamos, Dios. Te bendecimos, Señor. Te bendecimos, mi Rey. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a tu nombre. Gloria a Dios. Te alabanza, Señor. Oh, bendito y alabado eres, Dios. Te alabamos y te bendecimos, Señor. Padre, gracias, poderoso, maravilloso, Dios todopoderoso. Gracias, Padre, gracias. Gracias, Señor, gracias por tu amor. Gracias, Dios mío, gracias. Cristo. Gracias, papá. Santo eres en verdad, bendito sea el nombre de Jesús. Gracias, Dios. Aleluya, aleluya sea tu nombre. Gracias, papá. Gracias, Señor. Tu milagro Gracias. Padre. está na caminda. Tu milagro está na caminda. Mi nota entrega, den Dios mi ta confía. Tu milagro está na caminda. Tu milagro viene de camino. Mi milagro viene de camino. Yo no desmayaré, en Dios confiaré. Mi milagro viene de camino. Hermano, si quieres levantarte, Aleluya. ponte de pie para que alabe tu Dios. Bendito sea el nombre de Quiere Jesús. ponerte de pie. Milagro está en la caminda. Mi milagro está en la caminda. Mi nota entrega, de Dios mi ta confía. Mi milagro está en la caminda. Aleluya sea tu nombre. Dios, Cristo. gloria a Bendito sea Dios. el nombre de Gloria a Jesús. Dios, sí, Señor. Aleluya, El milagro está de aleluya. camino, Señor. El milagro está de camino, Señor. Te alabamos, Dios mío, y te Aleluya. bendecimos, Señor. Porque Gloria, sabemos que nuestro gloria a ti. milagro está de camino, Señor. Porque sabemos que tú estás a la puerta, Bendito sea el Señor, oh nombre Dios de mío, Jesús. Padre. Oh, gloria a tu Aleluya. nombre. Alabado sea tu nombre, Dios. Mi Bendito y alabado. milagro está en la caminda. Mi milagro está en la caminda. Mi nota entrega, de Dios mi ta confía. Mi milagro está en la caminda. Gracias, Señor, porque estamos seguros que nuestro milagro está de camino, Señor, porque tú eres quien guía nuestro milagro, sí, Señor, oh Dios mío. Padre amado de la gloria, gracias. Gracias, Señor, te damos, Dios mío. Gracias, Padre amado de la gloria. Gracias, Padre. Dios le bendiga, queridos hermanos. Dios le bendiga más. Y por aquí con la lectura de la palabra, nuestro hermano Ceder Bernabela. Gloria a Dios, te alabamos Señor, te bendecimos mi Dios. Gloria a tu nombre. Alabanza a Dios. Te alabamos Señor. Bendishon, mi rumannan. Amén. Ken ta biba? Cristo. Bendishon rikamente pa mi rumannan. I pa tur esnan tambe ku ta sigui nos via di retnan sosial, un bendishon rikamente pa nan. I danki pa tur mi rumannan ku ta bai den kas di Dios. Nos ta habri nos lektura na e palabra na Salmo 25, unu te ku shete. Amen. Mi rumannan tene, mi rumannan por bisa mi amen. Amen. Palabra di Dios ta wòrdu resá den nòmber di Tata, su Yu i su Santu Espíritu. Na bo, o Señor, mi ta halsa mi alma. O mi Dios, den bo mi ta konfia. No laga mi keda brongresá, no laga mi enemigunan triunfa riba mi. Di bèrdat, ningun di esunnan ku ta spera riba bo lo keda brongresá. Esunnan ku ta transgresá sin motibu lo keda brongresá. Hasi mi konosé bo kaminda. Bo kamindanan. O Señor, siña mi bo barehanan, guia mi den bo bèrdat i siña mi, pasobra ta abo ta e Dios di salbashon. Riba bo mi ta spera henter dia. Kòrda, o Señor, bo kompashon i bo miserikòrdianan, pasobra nan ta fo'i eternidat. No kòrda riba e pikánan di mi hubentut, ni mi transgreshonnan. Konforme bo miserikòrdia, kòrda riba mi pa motibu di bo bondat, o Señor. Laga nos yama Dios danki p'e palabra. Laga nos yama Dios danki p'e palabra. O Señor, nos yama bo danki p'e palabra na anochi aki, o Señor. Señor, o mi Dios, kòrda bèrdat riba nos i siña nos, Señor, mas di bo ku nos por siña otronan, Señor. Ku nos por konkistá e almanan pa bo, Señor. I splika hendenan ta ken bo ta i ta bo ta nos Dios, Señor. O danki, o Señor, awenochi aki. Danki. Den nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amén. Gloria a Dios, gloria a Dios. Dios continúe bendiciendo a nuestros hermanos, nuestro hermano Ceder por esa poderosa palabra que puedan ser escrita en las tablas de nuestros corazones y no nos olvidemos de ella. Oh, mi alma alaba a Jehová, gloria a Dios, alabanza. Y por aquí con las alabanzas, nuestro hermano Rosny Charles. Gloria a Dios. Danki, danki, hermana. Rumannan kan ka bibia ya su nomber. Awe nochi mi ta contento, no? Mi ta canta pa Dios. Así oración. Papa ta celestial, Dios te gloria. Awe nochi mi ta pala pa mi ta canta pa bo, Señor. Yuda mi, Señor. Usa mi, Señor. Paso abo ta Dios maravilloso. Abo ta un Dios poderoso, Señor. Señor, awe nochi mi ta bisa danki. Abo ta sigui dilanti ku mi, Señor. Mi ta pidi bo den nomber di Jesus. Amen. E prome kantiga ta bisa, Yo no bini aki por por bini na buska una bendishon. Yo no vine aquí solo por venir. Yo vine a buscar una bendición. Yo no vine aquí solo por venir. Yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo vine aquí solo por venir, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a adorar, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Mwen pa vin isi a sèlman pou vini, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen pa vin isi a sèlman pou vini, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini louwe li, mwen vini adore li, mwen vini chèche yon benediksyon. Mwen vini chèche yon benediksyon. Oh, mwen vini chèche. Mwen vini chèche. Yo vine a buscar. Yo vine a buscar. Yo vine aquí solo por venir. Yo vine a buscar una bendición. Yo vine aquí solo por venir. Yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a adorarle, yo vine a alabarle, yo vine a buscar una bendición. Mwen vini chèche. Oh, mwen vini chèche. Yo vine a buscar. Yo vine a buscar. Yo vini chèche. Mwen vini chèche. Yo vine a buscar. Yo vine aquí solo por venir. Yo vine a buscar una bendición. Yo vine aquí solo por venir. Yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a alabarle, yo vine a adorarle, yo vine a buscar una bendición. Yo vine a buscar. Yo vine a buscar. Amèn, glwa a Dye. Se pa sa. Pidi orashon, Señor Dios Tata, ta grandi Señor. Awor Señor, mi ta presentá ofrenda serka bo, Señor. Laga kada un, Señor, pone man riba ofrenda, Señor. Mi ta pidi den nòmber di Jesus, Tata. Amèn. E kantika, e segundo ta kantika ta bisa, Yo tengo Dios. Aleluya. Aleluya. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que cuida de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que cuida de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que cuida de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita todo. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo Dios que me da lo pido. Yo Tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Me bon Dieu. Un grand bon Dieu qui veut de tout ça mal. Un grand bon Dieu, c'est lui pour la vie, ouais. Un grand bon Dieu, non lui c'est Jéhovah. Un grand bon Dieu qui va moi ça demander. Un grand bon Dieu qui veut tout ça qui mal. Un grand bon Dieu, c'est lui qui est la vie, ouais. Un grand bon Dieu, non lui c'est Jéhovah. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová y su nombre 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 y su nombre. Non lycée Jéhovah, non lycée. Comment relais, comment relais, Jéhovah, comment relais, comment relais, non lycée. Y su nombre, Jehová, y su nombre. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo Dios que me da todo lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que me da de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Y su nombre, y su nombre, como él y su nombre, y su nombre. No dice Jehová, no dice, no dice, no dice Jehová, no tengo Dios que me da lo que pido. No tengo Dios que quita todo mal. No tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo Dios que quita pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Gloria a Dios, gloria al Señor, aleluya. Kuantu tin un Dios ku su nòmber ta Jehová? ¿Cuánto Amén. tiene un Dios que su nombre es Jehová? Nos tur aki den presente awe nochi. Todos los que estamos aquí presentes, Tin un Dios tenemos un Dios i su nòmber y su nombre ta Jehová. es Jehová, E Dios grandi, el Dios grande, e Dios el todopoderoso, Dios todopoderoso, e Dios maravioso, ese Dios e maravilloso, Dios kreador di shelu i tera. el Dios creador del cielo y la E Dios, tierra, su man no a kòrta, ku ta ketu bai milagernan. aquel Dios que su mano no se ha cortado y aún Amén. sigue haciendo milagros. Ta p'esei nos tin ku alab'é. Por eso tenemos que alabarle, P'esei nos tin ku glorifiká su por nòmber. eso tenemos que glorificar su nombre. Amèn. Kant'é un dia mas ku henter bo kurason. Gloria a Dios. Cántalo una vez más con todo tu corazón. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Yo tengo Dios que me da lo que pido. Yo tengo Dios que quita todo mal. Yo tengo Dios que quita de mi vida. Yo tengo Dios y su nombre es Jehová. Y su nombre es Jehová, y su nombre, y su nombre, y su nombre, y su nombre. Como él, como él, no dice Jehová, no dice Jehová, no dice Jehová, no dice. Gloria a Dios. Amèn. Su nòmber ta Jehová. Amèn. Jehová e Dios di ehérsitonan. Jehová, el Dios de los Amèn. ejércitos. I awe nochi nos tur aki den ta parti di e ehérsito di Dios. Y esta noche todos Amén. los que estamos Gloria aquí al presentes Señor. somos parte del ejército de Dios. Gloria na Dios, aleluya. Dios bendishoná kada un di mi rumannan. Dios bendiga a Amèn. cada uno de mis hermanos. Kada un ta bon biní awe nochi den kas di Dios. Cada uno es bienvenido en esta noche en la casa de Dios. Kada un ku ta sigui nos pa medio di Facebook, YouTube. Y aquellos que nos siguen por Facebook y YouTube. Tambe esnan pa via di Radio Poder di Evangelio. También los que nos siguen por medio del radio El Poder del Evangelio. Dios bendishoná boso tur rikamente. Dios lo bendiga a todos ricamente. Amèn. Awe nochi nos ta akinan pasobra nos a bin pa risibí un palabra di Dios. Amèn. Esta noche estamos aquí porque vinimos a recibir palabra de Dios. Nos a bin pa risibí un palabra di Jehová de los ejércitos. Venimos a recibir palabra de Jehová de los ejércitos. Amèn. Si mi ke invitá mi rumannan ban awe nochi, habri nos palabra. En esta noche invito a mis hermanos a abrir la palabra de Dios. Den Romanos 8. En Romanos capítulo 8. Versíkulo 28. Romanos 8, versículo 28. Gloria na Dios. Alabá e nòmber di Señor. Alaba el nombre del Amèn? Señor. Dios ta akinan di un manera spesial. Dios está aquí de una Amèn? manera Ta especial. akinan pa bendishoná kada un di nos. Está aquí para bendecir cada Amèn? uno de Ta nosotros. akinan pa papia na kada un di nos bida. Está aquí para hablar a cada uno de nuestras vidas. Amèn? Romanos 8, 28. Romanos 8, 28. Mi rumannan tin? Mis hermanos lo tienen. Amèn? E palabra nos ta lesa den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. I nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios i pa esnan ku ta yamá segun su propósito. Y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Esto es, a los que conforme su propósito son llamados. Amèn. Mi ke pidi mi ruman Sandy, si e por hasi orashon, presentá Dios mi bida, e palabra i kada un di mi rumannan. So Dios konosé kada un di nos su nesesidat. Amèn. Amèn, rumannan, laga nos kada un ora. Amèn. O Señor, o Dios, nos ta alabá Bo, nos ta engrandesé Bo, Señor, e anochi aki. Padre, anochi aki nos a bin ku un propósito, Señor, nos a bin pa buska mas di Bo. Padre, nos a bin, Señor, pa siña mas di Bo palabra, Señor, o Jehová. Padre, primeramente mi ta presentá Bo nos hermana Kalai Bo dilanti, Señor. Padre, e ta Bo un vaso precioso den Bo mannan, Jehová. Ungié ku Bo poder, Padre, pone palabra den su kurason i den su boka, Jehová. Padre, sea Bo ministrando na Bo pueblo pa medio di dje, Jehová. Padre, tur loke ta bin pa stroba, Señor, mi ta pidi Bo awe nochi kit'é den nòmber di Cristo Hesus, Padre. Ku Bo palabra por haña kabida den kada un di nos kurasonnan, Jehová. Padre, mira Bo pueblo ku ta ansioso, Señor. Padre, ministra na nos bida i nos kurasonnan, Jehová. Padre, awe nochi nos ta deklará e shelunan liber, Señor, e areanan seleste liber, Jehová. Padre, Bo pueblo a bin buska, Señor, un yenura, Bo palabra, Bo presensia, Jehová. Ministra na Bo pueblo di un manera espesial awe nochi, Señor. Den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Amèn, mi rumannan por sinta. Gloria al Señor, pero keda glorifiká e nòmber di Dios. Amèn. Amén. Mis hermanos se pueden sentar, pero sigan glorificando el nombre del Señor. Dios, Jehová de los ejércitos, Jehová de los ejércitos ta habitá meimei di alabansa di su pueblo. habita en medio de la alabanza de su pueblo. Amèn. Kaminda nos a lesa akinan. Aquí donde hemos leído, Nos a lesa ku sa ku pa Dios tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku stima Dios. Como leímos, y sabemos que todos a los que aman a Dios, todas las cosas le ayudan a bien. Pa esnan ku ta yamá segun su propósito. Esto es, a los que conforme su propósito son llamados. Amèn. I esnan ku ta stima Dios i ku ta yamá segun su propósito. Aquellos que aman a Dios y fueron llamados conforme su propósito. Nos ta yama nan yunan di Dios. Los llamamos hijos de Dios. Amèn. I komo yunan di Dios. Y como hijos de Dios. Nos ta manera oro. Somos como oro. Amèn. I e oro. Y el oro. Pa e por bria. Para que pueda brillar. E tin ku pasa den e kandela. Tiene que ser pasado por el fuego. Amèn. Asina ta e yunan di Dios. Así son los hijos de Dios. Ta manera oro. Son como oro. Nan mester pasa den e kandela di e prueba. Que tienen que pasar por medio de la, del fuego de la prueba. Amèn. Kandela di e problemanan. El fuego del problema. Problema di e, e fuego di e difikultatnan. El fuego de las dificultades. Paso e oro, Porque que el pasa oro den e kandela, tiene que pasar por el fuego. Ora ku e. kaba kima den e kandela, Cuando se quema en el fuego, e ta bria. comienza a brillar. Asina ta e yunan di Dios, Así también son los hijos de Dios, manera e oro, que son como el oro, ora ku nan pasa den e kandela di e prueba, cuando pasan por el fuego de la prueba, kandela di e lucha, por el fuego de la e lucha, kandela di tur e difikultatnan, por el fuego de las i tur e dificultades problemanan, y todos los problemas, nan ta bria den e mannan di Dios. ellos brillan en la mano de Dios. Amèn. Tur hende ta pasa pa momentonan difísil. Aquí todo pasamos por momentos difíciles. Di un momento òf otro den nan bida. De un momento uno u otro en sus vidas. I nos no mester tuma e momentonan difísilnan aki Y no tenemos que tomar estos momentos difíciles manera un kastigu. como un castigo. Nos mester tuma nan Tenemos que tomarlos pa komo e prueba ku e oro ta pasa aden, como la prueba por la que el oro es pasado, pa asina nos por bria despues. para así poder brillar después. Spesialmente un persona ku tin Dios, Especialmente una persona que tiene a Dios no por tuma e prueba, e difikultat òf e problemanan no puede tomar las pruebas o las dificultades komo kastigu. como un castigo. Sí nan por tum'é komo un prueba Sí tienen que tomarlo como una prueba ku ta bin di parti di Dios que viene de parte de Dios pa prueba nos, para probarnos, por ehèmpel, den nos fe, por ejemplo, en nuestra e fe, konfiansa ku nos mester pone den Dios, nuestra confianza que tenemos que tener en Dios pa nos por asina haña mas fe, mas konfiansa para así, den tener, Dios. para así tener más fe y más confianza en Dios. Personanan ku no tin Dios Personas que no tienen a i Dios ku eksperensiá e difikultat, e problemanan aki, esas personas que no tienen a Dios y pasan por esas pruebas y esas dificultades, nan sí por tum'é komo un kastigu, ellos sí lo pueden ver como un castigo. Nan por eksperensi'é komo un kastigu. Ellos lo pueden experienciar como un castigo Pa e situashon ku nan ta bibando aden. por la situación que ellos están pasando, Separando, no, ku nan ta bibando den. por la situación que ellos están viviendo, Separá di Dios. separados de Dios. Komo un persona ku tin Dios, Como una persona que tiene a Dios, nos tin prueba, tenemos pruebas, pero nos tin Dios. pero tenemos a Dios. Amèn? Dios, den su palabra, ta atvertí nos Dios en su palabra nos advierte pa e kosnan aki, por estas cosas, e difikultatnan, a esas e dificultades, problemanan, en estos problemas, e pruebanan en estas pruebas ku por yega na nos bida. que pueden llegar a nuestras vidas. Amèn? Mi ke invitá mi rumannan ban ku mi den Promé di Pedro 5. Quiero invitarle a mis hermanos para ir a Primera de Pedro 5. Alabá Señor, glorifiká Dios su nòmber. Alaba al Señor y glorifica su nombre. Amèn. Ay. Gloria al Señor. Promé di Pedro 5. Primera de Pedro 5. Versíkulo 8. Leemos versículo 8. Amèn. Dios atvirtiendo su pueblo pa e prueba, pa e difikultatnan ku por yega na nos bida. Dios aquí advirtiendo a su pueblo por las dificultades y las pruebas que pueden llegar a nuestras vidas. E palabra ta bisa, La palabra dice, sea sobrio, sea alerta. Sed sobrio y velad. Boso atversario e diabel ta kana rònt manera un leon ku ta gruña. Porque vuestro adversario el diablo, como león rugiente, anda Buskando ken e por devorá. buscando a quien devorar. Amèn? Palabra ta bisa nos akinan ku nos tin un atversario. Aquí la palabra nos dice que tenemos un adversario. Aparte di tin lucha ku nos mes, Aparte de tener lucha con nosotros, con nosotros mismos, nos tin un atversario ku ta e diabel. tenemos un adversario, cual es el diablo. I akinan Dios ta atvertí nos Y aquí Dios nos advierte ku kosnan ku e diabel por bin kuné, con cosas que el enemigo puede venir con él. Pasó e ta kana, e palabra ta bisa manera un leon ku ta gruña. Porque la palabra dice que él camina como un león rugiente. E ta buska, Él busca e por devorá. a quien él puede devorar. E, e palabra ta bisa sea alerta. La palabra dice, sed velad. I pa ta atento. Y sed sobrios. Pa nos sa kon e enemigu lo por ataká. Para nosotros saber cómo el enemigo puede atacarnos. Amèn. Den e anochi akí nos ta reprendé den nòmber di Hesus. Y en, Amèn. en esta noche los reprendemos en el nombre de E ta Jesús. Amén. kana rònt buskando e yunan di Dios pa e por gaña nan i separá nan fo'i Dios. Él anda buscando para engañar a los hijos de Dios y separarlo de Dios. Amèn. Ora ku e mira ku e mira un yu di Dios den un tiki difikultat, den un tiki problema, Cuando él ve que un hijo de Dios está pasando por un poco de dificultad o problema, e ta bisa ya, ei mi por bai. él dice, ah, ahí puedo entrar. Einan e ta yega ku su duda, ku su um, kosnan pa kambia bo mente pa bo pa bo apartá fo'i Dios. Ahí él llega con sus dudas y otras cosas para cambiar tu mente y apartarte de Dios, Pa e por pone nos tambaleá. para que así tambaleemos. I asina e ta bin ku su kosnan na nos bida. Y así él viene con cosas a nuestras vidas Pa purba desviá nos for di e kaminda. para tratar de desviarnos del camino. Pero den versíkulo 9 nos ta mira ku e palabra ta sigui bisa nos. Pero en el versículo 9 vemos que la palabra sigue diciendo, Amèn. Dios ta bisa nos, ma resistí. al cual dice, resistid, Firme den boso fe, firmes en la fe, sabiendo ku boso rumannan sabiendo que vuestros mismos hermanos den henter mundu ta pasando dor di e mesun eksperensianan di sufrimentu. sabiendo que los mismos padecimientos se van cumpliendo en vuestros hermanos en todo el mundo. Kere mi, mi ruman, Créeme, mi hermano, abo ku ta aki den. tú que estás aquí I abo ku ta sigui nos a traves di Facebook i YouTube. y tú que nos sigues a través de Facebook y Tambe YouTube ku ta skucha nos a traves di emisora Poder di y Evangelio. tú también que nos escuchas a través de la Ku no ta emisora, abo so ta pasa den prueba, den lucha, den difikultat. que no estás solo, no solo tú pasas por lucha y dificultad. E palabra mes ta bisa ku nos rumannan tur den rònt mundu, La palabra misma dice que nuestros hermanos en todo el mundo kisas ta pasa den kosnan meskos òf pió ku bo. pasan por las mismas cosas o peor por la que tú estás pasando. Pane, e palabra ta bisa nos akinan, La palabra nos dice aquí e ta bisa ku nos mester hasi uso di e fe que tenemos que hacer uso de la fe ku Dios a depositá den nos. que Dios ha Amèn? depositado en I nosotros usa e fe aki y usar esta fe pa nos resistí para resistir diabel i su insinuashonnan. al enemigo y sus insinuaciones. Tur lokual ku e ke bin kuné na nos bida, Todo lo que él quiera traer a nuestras pa vidas trata di desviá nos for di e kaminda di Dios, para tratarnos de desviar del camino de Dios, nos mester resistí den e fe ku Dios a depositá den nos. tenemos que resistirlo con la fe que Dios ha puesto en nosotros. Amèn? Paso ta nesesario, ruman, pa nos wòrdu probá. Porque es necesario, hermano, que seamos probados. Pa nos hopi bia nos a pidi Dios, duna mi fe. Porque a veces decimos a Dios, Dios, dame fe. Dios, duna mi mas konfiansa den bo. Dios, dame más confianza en ti. Amèn? I kiko kon Dios ta, sa, kon nos ta sa ku nos a risibí mas konfiansa ¿Y i cómo mas, sabemos que hemos recibido más confianza i mas fe den Dios? y más fe en Dios? Amèn? Pasando den prueba, Pasando por las pruebas, saliendo saliendo komo viktoriosonan. como Amèn? victoriosos. Gloria a Dios, aleluya. Amèn. I den versíkulo 10 nos mira ki presioso e palabra di Dios ta sigui papia ku nos. Y en el versículo 10 vemos cómo la palabra sigue hablando con nosotros. Ta bisa, i despues ku boso a sufri pa un poko tempu, Amén. e Dios di tur grasia, ken a yama boso pa su gloria eterno den Kristu, e mes lo perfekshoná, konfirmá, fortalesé i establesé boso. Amén. Mas el Dios de toda gracia que nos llamó a gloria eterna en Jesucristo, después que hayamos padecido un poco de tiempo, Él mismo os perfeccione, afirme, fortalezca y establezca. Amèn? Ora ku nos ta yunan di Dios Cuando somos hijos de Dios i nos a sufri Y hemos sufrido Tur e, e difikultatnan, todas las tur e dificultades, pruebanan, todas las pruebas, tur e luchanan. todas las luchas. I Dios a yuda nos pa nos sali for di nan viktorioso. Y que Dios nos ayudó a salir de ellas victoriosamente. Dios mes ta konfirmá esei. Dios mismo va a confirmar esto. Amèn? Dios ta konfirmá ku nos ta su yu Dios va a confirmar que somos sus hijos i E ta perfekshoná i fortalesé nos. y Él nos perfecciona y nos fortalece. Amèn? P'esei, mi ruman, Por eso, mis hermanos, ora ku bo pasa den un, un, un difikultat, un prueba, cuando estés pasando por una dificultad o una prueba i bo ta sigur ku bo ta yu di Dios, y estás seguro que eres hijo de Dios, no konsiderá esaki komo un kastigu, no consideres esto como un castigo, pero asept'é, pero acéptalo ku e ta bin di parti di Dios. como que viene de parte de Dios Forma nos. para formarnos, Pa si bin e siguiente prueba, para cuando venga la siguiente prueba, pa nos por bolbe pone nos konfiansa den Dios para que así nosotros podamos volver a poner nuestra confianza i en keda Dios trankil y quedarnos tranquilos ku lokual ku ta pasando con lo que está, pas- que lo que está pasando ta pa nos mes bon. es por nuestro propio bien. Amèn? Esei ta e título di e mensahe awe nochi. Este es el título del mensaje en esta noche. Keda trankil. Quédate quieto, Loke tranquilo. ta pasando Por lo que estás pasando ta pa bo mes bon. es por tu propio bien. Amèn? Esei ta lokual ku eh, Romanos 8, 28 a bisa nos. Ese es lo que el eh, Romano 8:28 nos dijo. Tur Dios su kosnan ta obra pa bon pa esnan ku stim'é i ta yamá segun su propósito. Todo obra para bien para aquellos que aman a Dios y fueron llamados conforme su propósito. E ta bisa propósito. Dice propósito. Amèn? I propósito ke men Y propósito significa e plan ku Dios tin el plan que Dios tiene pa kada un di nos su bida. para la vida de cada uno de nosotros. Eh, Dios ta primeramente, nos a skucha e palabra di Dios, Primeramente escuchamos la palabra de Dios. e ta salva nos, Él nos salva, trese nos den su kaminda, Él nos trae a su camino. ta bin iglesia Venimos a la iglesia i ta yega e momento, y llega el momento Dios ta hasi un yamado riba nos bida. que Dios hace un llamado a nuestras vidas. Esnan ku Dios ke pa eh, realisá algu p'e, Aquellos que Dios quiere que ellos realicen algo para esnan ku Él, Dios ke bai mas ayá kuné. aquellos con lo que Dios quiere ir más allá. Amèn? Den Salmo 65, 4, nos ta mira ki palabra ta bisa nos. En Salmo 60 y 65, 4, la palabra nos dice, Bendishoná ta esnan ku Dios ta skohe i ta hala serka dje. Gloria a Dios. Salmo 65, 4 nos dice, Bienaventurado el que tú escogieres y trajeres a ti. Amèn? Esnan ku Dios skohe e ta hala serka dje. Aquellos que Dios escoge, Él lo atrae hacia Él. I eseinan ta esnan ku ta haña kisas pruebanan mayor, Y esos tal vez son los que reciben mayor pruebas, mayor difikultat. mayores dificultades. Amèn? I, no, i nan no mester tum'é komo kastigu. Y ellos no deben tomarlo como un castigo, Nan mester tum'é komo bendishon di Dios. como una ben- tienen que tomarlo como una bendición de Dios. Amèn? Ban wak, sigui wak den Galationan 1. Vamos a Galatios capítulo 1. Gloria al Señor, alabá Dios. Alaba a tu Glorifiká Dios. su nòmber. Dios ta akinan di un manera spesial. Amèn. Dios ta papiando ku ami su bida primeramente. Dios está hablando primeramente con, nuestra, con mi vida ku mi rumannan. y después con mis hermanos. Amèn. Galationan 1, versíkulo 15 ku 16. Galatios 1, Amèn. Versíkulo 15 ku 16. versículo 15 y 16. Amén. Palabra di Dios ta bisa, ma ora ku a agradá Dios, kende a apartá mi for di den barika di mi mama i yama mi pa medio di su grasia, pa revelá su Yu den mi, pa mi predik'é entre e paganonan, mi no a konsultá mesora ku karni i sanger. Amén. Pero cuando agradó a Dios, que me apartó desde el vientre de mi madre y me llamó por su gracia, revelar a su Hijo en mí para que yo le, predi- le predicase entre los gentiles. No consulté con seguida con carne y sangre. Amèn? Akinan apòstel Pablo Aquí el apóstol Pablo, papiando di su mes. Hablando de sí mismo. Amèn? E ta bisa ku for di den barika di su mama, Dice que desde el vientre de su madre, Dios a yam'é. Dios lo llamó. Dios a apart'é. Dios lo apartó. I si nos mira ken apòstel Pablo tabata promé ku Dios a yega na su bida, Y si vemos quién era el apóstol Pablo antes que Dios llegara a su vida, nos por bisa ku esaki ta imposibel. Que podremos decir que esto es imposible. Imposibel ku Dios por a skohe apòstel Pablo for di den barika di su mama, Es imposible que Dios escogió a Pablo desde el vientre de su madre, ku por a apartá Pablo, que apartó a Pablo kaminda Pablo tabata un enemigu di krus di Kristu. Cuando Pablo era un enemigo de la cruz de Cristo. Pablo tabata persiguí e kristiannan Pablo perseguía a los cristianos i asta e tabata mata e kristiannan. Y hasta mataba a los cristianos. Tabata hiba nan, tira nan den prizòn, sera nan den prizòn. Pablo los encarcelaba. I asina, manera Pablo tabata, Y así como era Pablo, hopi di nos tambe tabata, maske nos no ta, nos kisas no ta asesino, no, así como era Pablo, así también muchos de nosotros éramos. Tal vez no, no decimos que éramos asesinos, pero nos tabata buraché, pero éramos borrachos, nos tabata drogadikto, éramos drogadictos, nos tabata biba den fornikashon, vivíamos en fornicación, nos tabata den adulterio, vivíamos en adulterio, den idolatria, vivíamos en idolatría tantu kos mas ku nos por sigui menshoná i menshoná. Y muchas otras cosas que podemos Kada mencionar. Un di nos tabatin nos mes kosnan. Cada uno de nosotros teníamos nuestras propias cosas. Kada un a wòrdu yamá den kaminda di Dios ku kosnan diferente den nan bida. Y cada uno fue llamado al camino de Dios con diferentes cosas en sus vidas. Amèn. Nos tabata bai e iglesia grandi sí. Y vemos a la iglesia grande, Kaminda ku nan no tabata mustra nos nada di loke ku nos tabata hasi. Donde no nos hablaban tocante lo que estábamos haciendo, Tabata kosnan malu, kosnan ku no ta agradá Dios. Que eran cosas malas que no agradaban a Dios. Nos tabata bai Íbamos, iglesia, iglesia grandi, íbamos a esa iglesia grande, kisas un biaha pa siman. Tal vez una vez a la semana. Mayoria parti hendenan tabata bai djadumingu, La mayoría de veces las personas iban los domingos, Bai, tuma e hostia iban y tomaban la hostia, i bai kas iban a casa i sigui hasi e mesun kosnan. Y seguían haciendo lo mismo. Keriendo Y creían ku asina que así nan por agradá Dios. Podían agradar a Dios. Pero akinan nos ta mira e Pablo Pero aquí ya vemos que Pablo, ku tabata un asesino, que era un asesino, ku a bisa ku for di den barika di su mama, Dios a apart'é. Que dice que desde el vientre de su madre Dios lo apartó, Dios a skoh'é. Dios lo escogió. Pero Pablo mester a pasa den kompleto un proseso. Pero Pablo tuvo que pasar por un proceso Promé ku Dios a yega na su bida. Antes que Dios llegara a su vida. Amèn? Un proseso largu i difísil. Un proceso largo y difícil Pa Dios por a kumpli ku e plan. Para que Dios así pudiera cumplir con el Pa plan. Dios por a kumpli ku e propósito. Para que Dios así pudiera cumplir con el Pa kual propósito El a apartá Pablo for di den barika di su mama por el cual él apartó a Pablo desde el vientre de su madre. I, i, i for di promé ku Pablo a nase, el a skoh'é. Que antes que Pablo naciera, él fue escogido. Tambe nos por mira ku Jeremias tabata den mesun kaso. Y vemos Amèn? También que Jeremías estaba en el mismo caso. Dios a bisa Jeremias ku for di promé ku el a form'é den barika di su mama. Dios le dijo a Jeremías que antes que él fuera formado en el vientre de su madre, Dios su bista tabata riba dje. La vista de Dios, la mirada de Dios estaba sobre él. A skoh'é. Dios lo había escogido. Promé ku el a nase, Dios a santifik'é. Antes que él hubiera nacido, Dios lo santificó. Amèn, ruman, ta un bendishon Amén, hermanos. Es una bendición pa nos skucha, para que cuando escuchamos, òf pa nos mira, para ver, Dios a hasi yamado riba bida di un persona. Cuando Dios hace un llamado a una persona. I, i hopi bia nos ta pensa. Y muchas veces pensamos Paso Dios a hasi yamado riba bida di e persona ei. Que porque Dios hizo el llamado en la vida de esa persona, E, e persona aki ta bai stòp di, di sufri. Que esta persona va a dejar de sufrir. E ta bai stòp di pasa den difikultat. Esa persona va a dejar de pasar en dificultades. Pero esei no ta bèrdat, ruman. Pero eso no es la verdad. E persona ku Dios skohe, La persona que Dios escoge, kisas tal vez tin mas prueba va a tener más pruebas ku kualke un persona ku Dios no a skohe. Que cualquier otra persona que Dios no ha escogido. Amèn. Nos por wak den Jeremías 1. Podemos ver en Jeremías capítulo 1. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Grandi bo ta, o Dios. Ta lesa versíkulo 5 Leemos te ku versíkulo 8. Vamos a leer desde el versículo 5 hasta el versículo 8. Amèn. Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo. I promé ku bo a nase, mi a konsagrá bo. Mi a nombra bo komo profeta pa e nashonnan. Antes que te formase en el vientre te conocí, y antes que nacieses te santifiqué. Te di por profeta a las naciones. E ora ei mi a bisa: Ai, Señor Dios! Y yo dije: Ah, ah, Señor Jehová. Mira, mi no sa kon pa papia pasobra mi ta un mucha. He aquí no sé hablar porque soy niño. Ma Señor a bisa mi. Y me dijo Jehová. No bisa, Mi, mi ta mucha, pasobra unda ku ami manda bo, lo bo bai, i tur loke ami manda bo papia, lo bo papia. Y me dijo Jehová: No digas soy un niño, porque a todo lo que te envíe irás tú, y dirás todo lo que yo te mande. No tene miedu di nan, pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. No temas delante de ellos, porque contigo estoy para librarte, dice Jehová. Amèn. Dios a apartá Jeremías. Dios apartó a Jeremías. Foi promé ku el a nase. Antes que él naciese. I aki nos por mira kon Jeremías. Y aquí vemos cómo Jeremías Ta purba desviá for di e propósito di Dios, for di e plan di Dios. Trata de desviarse del propósito de Dios, del plan de Dios. Pero Dios ta papia na Jeremías su bida. Pero Dios habló a la vida de Jeremías. Dios ta enkurashá Jeremías. Dios le dio motivación a Dios a Jeremías. bisa Jeremías, Ta ami a skohe bo. Dios le dijo a Jeremías: Yo fui quien te escogió. Unda ku mi manda bo, lo bo bai. Donde sea que yo te mande, tú irás. I tur lokual ku ami bisa bo pa bo bisa, lo bo papia. Todo lo que yo te dijeres para que digas, tú lo dirás. Amèn. Paso esun ku Dios skohe, e ta respaldá. Porque aquel que Dios llama, Dios lo respalda. Gloria al Señor, aleluya. I tur kos ku nos pasa den. Todo lo que pasamos, todo en lo que pasamos, Ta obra pa bon. Obra para bien. Amèn. Pa esnan Para todos aquellos Dios a yama que Dios ha llamado a su propósito. Conforme su propósito. No ta importá den ki situashon nos ta. No importa en qué situación estemos, Na momento ku Dios pone su bista riba nos. Pero en el momento que Dios pone su mirada sobre nosotros, E ta hasi e obra. Él hace la obra. E ta kambia. Él cambia. E ta kambia e situashonnan Él cambia las situaciones di malu de mal pa bon. Para bien. Amèn, enemigu por bin ku loke sea, loke ku e ke. El enemigo puede traer diferentes cosas, lo que él quiera, Pa desviá nos for di e plan di Dios. Para desviarnos del plan de Dios. Pero loke Dios proponé Pero lo que Dios propone, ku nos bida, que nuestras vidas, ni diabel. Pero ni el diablo, Señor reprendé que el, e anochi aki. que el En Señor lo nòmber di reprenda, Jesús, no por disidí otro. No puede decidir algo otro, Lokual ku Dios a disidí pa ku nos bida. Fuera de lo que Dios ha decidido para con nuestras Dios vidas. ta bisa nos. Por eso Dios nos dice, Pa no tene miedu. Para no tener miedo, Paso tur kos ta obra pa bon. Porque todo obra para Pa bien esnan ku ta stima Dios. Para aquellos que aman a Dios I pa esnan ku ta yamá segun su propósito. Y aquellos que fueron llamados conforme a su propósito. Enemigu por trese tur sorto di kos. El enemigo puede traer diferentes cosas Pa desviá nos. Para desviarnos, Pa nos por hala atras. Para así nosotros volver atrás. Pero Dios mes. Pero el mismo Dios ta oumentá nos konfiansa. va a aumentar nuestra E ta oumentá confianza, nos fe va a aumentar nuestra fe, pa nos hala mas serka dje. para así nosotros acercarnos a Él. Amèn? Si Amèn. nos wak den mesun Jeremias aki 20. Vemos en Jeremías 20, Amèn? Kaminda ora ku enemigu a kere ku el por a desviá Jeremias. cuando el enemigo pensó que podía desviar a Jeremías, Ku lokualnan ku el a trese na Jeremias su bida i su mente. con lo que trajo a la vida de Jeremías y a su mente. Gloria a Dios. Gloria al Laga nos Señor. les'é. Vamos a leerlo. O Señor, bo a desepshoná mi i mi a keda desepshoná. Me sedujiste, oh Jehová, y fui des- seducido. Bo ta mas fuerte ku mi i bo a prevalesé. Más fuerte fuiste que yo y venciste. Mi a bira un kos di hari henter dia. Cada día he sido escarnecido. Tur hende ta hasi bofon di mi. Cada cual se burla de mí. So kada bes ku mi papia, Porque cuantas veces que hablo, mi ta grita duru. doy voces y grito. Mi ta proklamá violensia i destrukshon. Violencia y destrucción. Pasobra a resultá ku e palabra di Señor a bira un reproche i un bofon pa mi henter dia. Porque la palabra de Jehová me ha sido para afrenta y escarnio cada día. Ma si mi bisa, Amén. lo mi no kòrda riba dje, ni papia mas den su nòmber, e ora ei esei ta bira manera kandela den mi kurason, será den mi wesunan, mi ta kansá di ten'é paden i mi no por mas. Y dije, no me acordaré más de él, ni hablaré más en tu nombre. No obstante, había en mi corazón como un fuego ardiente, metido en mis huesos. Traté de sufrirlo y no pude. Amèn? Aki nos por mira un desepshon. Aquí podemos ver una decepción E profeta Jeremias a enkontrá den su bida. que tuvo el profeta Jeremías. Un, un desepshon ku el a enkontrá den su kaminda. Una decepción que tuvo en su camino. E profeta Jeremias, ku Dios a skohe i apartá for di vientre di su mama. Ese mismo profeta Jeremías que Dios había apartado desde el vientre de su madre, Amèn? I e no tabata ke a papia palabra di Dios mas. llegó a un punto que ya no quería hablar más de la palabra de E no Dios. tabata ke hasi lokual ku Dios a proponé pa e hasi. No quería hacer lo que Dios le mandó hacer. Amèn? Pero nos a mira ku no por resistí Dios. Pero aquí vemos que no podemos resistir a Dios. Ora Dios pone un propósito, un plan pa kualke un di nos su bida. Cuando Dios pone un propósito, un plan para con nuestras vidas, Nos no por resistí Dios. no podemos resistir a Amèn? Dios. Nos a mira ku den 9, e ta bisa, Vemos que en el versículo 9 dice, e ora ei, esei ta bira manera kandela den mi kurason, será den mi wesunan. no obstante, había en mi corazón como un fuego ardiente metido en mis huesos. I mi ta kansa di ten'é paden i mi no por mas. Traté de sufrirlo y no pude. Amèn? Si na momento ku, ku Jeremias a bai pa resistí, e lokual ku Dios ta ke pa ku su bida. Cuando Jeremías trató de estorbar, sufrir lo que Dios tenía para con su vida, Amèn? Esaki tabata imposibel p'e. esto era imposible para él. Pasobra ta imposibel pa resistí Dios. Porque es imposible de resistir a Dios. I den 11 nos ta bisa, mira ku, ku Jeremias a bisa, Y en el versículo 11 vemos que Jeremías dice, Ma Señor ta ku mi manera un guerero poderoso. mas Jehová está conmigo como poderoso gigante. P'esei esnan ku ta persiguí mi, lo trompeká i nan lo no prevalesé. Por tanto, los que me persiguen tropezarán y no prevalecerán. Nan lo keda masha brongonsá. Serán avergonzados Pasobra nan a faya. porque fallaron, Nan bèrgwensa eterno hamas lo wòrdu lubidá. porque no prosperarán. Tendrán perpetua confusión que jamás será olvidada. Amèn? Nos a mira ku despues ku Jeremias a haña su, de, su desaliento, su desánimo, Después vemos que cuando Elías, Jeremías, después que tuvo su desaliento, su desánimo, e no tabata ke papia mas e palabra di Dios. ya no quería hablar la palabra de Dios. Pero ku Dios a lag'é sinti den su ser ku e mester lo hasié. Pero que Dios lo dejó sentir en su ser que él tenía que hacerlo I ku no, e no por a resistí. y que no podía resistirlo. I ku akinan e ta bisa ku Dios tabata kuné manera poderoso gigante. Y que aquí él dice que Jehová está con él como poderoso gigante. Amèn? Ta asina ta pasa hopi bia ku nos. Así pasa muchas veces con nosotros, Ora ku nos manera disidí ku nos no ta bai sirbi Dios mas. Que cuando decidimos tal vez que ya no vamos a servir a Dios Pa medio di e prueba, e lokualnan ku nos ta pasa den dje. Por las pruebas o por lo que estamos pasando. Nos a bisa, ai no, mi no ta bai iglesia mas. Y decimos, ay no, ya no voy a la iglesia. Pasobra ku mi ta sirbi Dios i, i mira, mi tin pasa di esaki, mi tin pasa di esaya. Porque decimos tal vez, mira, yo sirvo a Dios y estoy pasando por esto y estoy pasando por aquello. E palabra di Dios ta yega na nos bida. La palabra de Dios llega a nuestras I vidas. Dios komo e poderoso gigante. Y Dios como el poderoso gigante. E ora, ei, ora ku nos pensa ku nos no ta bai hasié. Y cuando pensamos que no lo vamos a hacer, Nos no ta bai papia palabra di Dios. Ya no vamos a hablar la palabra de Nos no Dios, ta bai sigui e kaminda di Dios. Que ya no vamos a seguir el camino de Dios, E ora, e momento ei nos ta hasié mihó. Es en ese momento que lo vamos a hacer mejor. So, unda ku nos bai, unda ku nos, nos pasa, Porque donde quiera que fuéramos o vayamos o estuviéramos, Dios ta pone e palabra den nos boka Dios va a poner la palabra en nuestra boca pa nos por proklamá e evangelio di Kristu Hesus. Para que así podamos proclamar el evangelio de Cristo Jesús. Amèn. Paso Dios Porque Dios a wòrdu revelá na nos. Fue revelado a nosotros. Ya no ta nos ta biba mas. Ya, no, ya no Amèn, vivimos manera más. E palabra di Dios ta bisa awor, e biba ku e bida ku nos ta biba awor, La vida que vivimos ahora, nos ta bib'é pa fe den e Yu di Dios. La vivimos por fe en el Hijo de Dios, Ku a entregá su mes pa nos, Cual se entregó a sí mismo por nosotros, pa mi haña salbashon. Para que así yo pudiera recibir salvación. I esaki ta hala nos mas serka Dios. Esto nos trae más a Dios. I Dios ta bisa nos pa no tene miedu. Dios nos dice para no tener miedo, So e lo ta ku nos manera e poderoso gigante. Porque Él va a estar con nosotros como un poderoso I gigante. esun ku e yama, e ta respaldá. Y aquel que Él llama, Él respalda. Amèn. Amèn. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Gloria a Señor. Dios. Gloria al Señor. Amèn. Gloria a Dios. Asina maske ni maske kuantu kos ku nos pasa aden. Así, aunque pasemos por tantas cosas, Nos no mester pensa pa apartá ni bandoná e kaminda di Dios. No tenemos que pensar en apartarnos o dejar el camino de Dios. Amèn. Kisas b'a pasa den algu bo tabata na borde di, di morto. Tal vez has pasado por algo que estuviste al borde de la muerte, Pero Dios no a permití esaki. Pero Dios no lo permitió, Pasó e no a kumpli ku su propósito den bo bida ainda. Porque aún Él no ha cumplido con el propósito en tu vida. Amèn. Manera mi rumannan tur sa, Como ya saben mis un hermanos, tiki mas ku un aña pasá, hace más que un año, mas o ménos un, un tiki mas ku un aña pasá, un poco más que un año, m'a yega na iglesia akí, m'a drenta den e portanan ei. Llegué a la iglesia, entré por esas puertas. Amèn? Pasobra ku mi, mi tabata pasando pa momentonan difísil. Porque estaba pasando por momentos muy difíciles. I un aña promé ku esei, na aña 2019, Y un año antes que eso, en el año 2019, mi mester a biaha pa Colombia. Tuve que viajar a Colombia. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Santo y maravilloso. Alabansa, Señor. Pa motibu di problemanan ku mi salú. Por motivos que tenía problemas con mi salud. Mi tabatin problema ku mi pia. Tenía problemas con mis pies, mis Mi piernas. ardunan tabata tapá. Y mis venas estaban cerradas, No tapadas. tabatin sirkulashon den mi pia. No tenía circulación en mis pies. I pa via di esaki, Y por esto mi tabata haña heridanan tenía heridas ku no ta ke kura. Que no se querían curar. I manera nos a yega Colombia, Y cuando llegamos a Colombia, m'a bishitá un doktora. visité a una doctora. I e dòkter aki a bisa mi, Y esta doctora me dijo, posiblemente muy posible, nos mester amputá bo pia. Tenemos que cortar tus piernas, imputar tus piernas. Amèn. I djei mesora ami ku mi hòmber, Y desde ahí, desde una vez yo y mi hijo nan a manda nos e hospital. Nos mandaron al hospital. I na momento ku nos a yega e hospital, Y en el momento que llegamos al hospital, nan a kuminsá hasi pruebanan, tèstnan. Comenzaron a hacer pruebas. Anto pa e, e gloria i honra di Dios, Y para la gloria y honra de Dios, e promé tèst ku nan a hasi, la primera prueba que hicieron tabata pa wak si e wesunan tabata afektá. Era para ver si mis huesos fueron afectados. I e resultado a, a sali Y el resultado salió ku no mester a kita ni un pia, ni un pida dede afó. Que no tuvieron que quitar ninguna de mis piernas, ni un dedo. Amèn? Einan, na e momento, ya Dios a kuminsá glorifiká su mes. Desde ese momento Dios se comenzó a glorificar. Amèn? I despues nan mester a sigui hasi mas prueba, mas tèstnan. Y después tuvieron que seguir haciendo más pruebas Anto pa wak si nan por a operá. Para ver si ellos podían operarme. So pa bo operá nan mester duna bo anestesia. Y para operarte tienen que darte anestesia. So, nan mester sa kuantu anestesia nan por duna bo Tienen que ver cuánta anestesia te pueden dar i te kon leu nan por bai ku bo. Y qué tan lejos pueden ir contigo. I ya m'a pasa den un di e pruebanan ku nan no mester kita pia mas. Ya había pasado por una de las pruebas que no tenían que quitar mis piernas. Awor e tèst aki, Ahora nan este hasi análisis di kurason de corazón, del corazón, a mustra ku mi a yega di haña un atake di kurason. Mostraba que yo había tenido un ataque al corazón I ku asina nan por no por a duna mi anestesia. Y que así ellos no podían darme anestesia, Ku nan mester a hasi tèst mas profundo que tenían que hacer algunos análisis aún más profundo pa ki tipo di anestesia òf kon largu nan lo por duna mi anestesia. Para ver qué tipo de anestesia y cuánto tiempo me podrían dar esa anestesia. So, e operashon tabata a bisa ku lo dura 3 pa 4 ora. Ellos dijeron que la operación era de 3 a 4 horas. Ke men mi mester lo haña anestesia pa dura e tantu ora ei. Pues tenían que darme anestesia para yo poder quedarme esas 3 o 4 horas. Amèn? I nan a hasi e pruebanan Hicieron las pruebas i a resultá ku sí, mi por resistí e anestesia. Y resultó que sí, podía resistir la anestesia. Nan a tuma desishon Ellos tomaron la decisión ku su, su siguiente dia òf despues di 2 dia mi por a operá. Que el siguiente día o después de 2 días podía operarme. Amèn? I mi ruman, mi yu hòmber Mi hijo a kuminsá manda bisa nos famianan ku nan ku sí nan ta operá. Y mi hijo le comenzó a decir a nuestras familiares que sí, me iban a operar. Pero no operá pa kita e pia. Pero no operarme para quitarme las Ne? piernas. Operá pa traha un puente, un brug, Pero para operarme para así hacer un puente, pa mi por haña sirkulashon den mi pia. Para así poder tener circulación en mis pies, en mis Amèn? piernas. I tur e personanan a kuminsá manda palabranan di aliento. Y todas las personas comenzaron a mandar palabras de aliento. Nan a kuminsá bisa bai ku konfiansa den Dios. Comenzaron a decirme: "Ve con confianza en Dios". Dios kompañá bo. Que Dios te acompañe. I meimei di e appnan ku m'a risibí, Y en medio de esos mensajes que recibí, tabatin un app había un mensaje di un persona de una persona ku a manda bisa mi, que me dijo ku bo bai den anestesia si te vas con anestesia i bo no bin bèk, y no regresa y si no regresas, bo ta kla pa bai ku Dios. ¿Estás lista para irte con Dios? I ruman e app aki a dal mi duru. Y esta palabra me dio duro, Pero e tabata e bèrdat. pero era la verdad. Amèn? E momentonan ei, En esos momentos mi no tabata kla pa bai ku Dios. no estaba lista para irme con Dios. Amèn? Pero manera Dios mes a duna mi e forsa Pero Dios mismo me dio las i a fuerzas pone palabranan aki den mi boka. y para poner esas palabras en mi Pa mi boca, por a kontestá e persona aki. para yo poder contestarle a esa persona, Pa mi bis'é, para decirle, mi tin konfiansa den Dios. tengo confianza en Dios, Tur kos ta bai sali bon. que todo va a salir bien. Amèn? Pasobra Porque, ainda mi tin kosnan pa hasi pa Dios. porque aún tengo cosas que hacer para Dios. Amèn? I, i, tur, tur kos, operashon a bai bon, tur kos a bai bon. La operación fue bien, todo fue bien, Pero e impakto ku e palabranan ku e persona a bisa mi, pero el impacto de las palabras que esa persona me dijo, a keda den mi. que se quedaron en mí. Amèn? Nos a bin Boneiru. Y regresamos a Bonaire I ketu bai e, e palabranan ta den mi mente. y esas palabras aún estaban en mi Amèn? mente. Si bo bai anestesia i ku bo no bin bèk, bo ta kla pa bai ku Dios. Que si te vas, si te ponen anestesia y no regresas, ¿estás lista para irte con I mi Dios? no tabata kla pa bai ku Dios. Yo no estaba lista para irme con Dios. Pero na momento ku m'a yega Boneiru, Pero en el momento que llegué a Bonaire, en bes di sali mesora en buska di Dios, en vez de ir de una vez en busca de Dios, a dura un aña. eso duró un año. Amèn? Ku Dios mester a pèrta mas duru, Que Dios tuvo que apretar la situación un poquito más duro ah, pa mi por a yega un mas ku un aña pasá drenta den e porta. para yo poder llegar hace un año por esas puertas, Den pia, na e pianan di Kristu Hesus. a los pies de Cristo Jesús. Amèn? P'esei e palabra ta bisa, tur kos ta obra pa bon, Por eso la palabra dice, todo obra para bien pa esnan ku stima Dios, para todos los que aman a i ku Dios ta yamá komo su propósito, segun su propósito. y que fueron llamados conforme a su propósito. Amèn? Amèn. E palabranan ku e persona a bisa mi, Esas palabras que esa persona me dijo, kisas na e momentonan nan a a dole mi, nan a hasi mi doló. tal vez en ese momento me dolieron. Pasó mi a pensa dikon na e momento aki e persona ei mester bin ku e e palabranan aki. Porque yo pensaba, ¿por qué en este momento esta persona tiene que venir con estas palabras? Pero no ta e persona Pero no fue la persona a bin ku e palabra. que vino con esas Ta palabras. Dios mes ku a manda e palabra. Fue Dios mismo que Pa mi mandó esa por a palabra reakshoná. para que yo pudiera Pa mi por a reaccionar, rekapasitá. para yo poder volver en I sí, pa mi por a mira. para que yo pudiera ver Ku e palabranan ku e hende a bisa mi. que las palabras que esa persona Ta me dijo, palabranan ku ta obra pa bon. que son palabras que van a obrar para bien. Gloria a Dios. Gloria al Señor. I asina, Y así, ata mi pará awe aki den. heme aquí parada, Gradisido na Dios primeramente. agradecida a Dios I primeramente gradisido na e persona. y agradecida a esa Ku e dia persona ei que ese día a enfrentá mi me enfrentó tan duru ku e palabra aki. de una manera fuerte Pero con esas e palabras. palabra aki Porque fue por esta palabra, hasi e diferensia. ajá, hizo una E diferencia. palabra aki Esta palabra a laga mi kòrda me hizo recordar, riba Dios. recordar sobre Dios I kòrda y recordar ku tur kos ta obra pa bon. que todo obra para bien Pa esnan ku stima Dios. para aquellos que aman a I ku Dios ta yamá segun su propósito. y que son llamados conforme a su P'esei, propósito. Den anochi aki, ruman. Por eso en esta noche, hermanos, Mi ke enkurashá bo. te doy ánimo. Mi ke bisa bo. Quiero No ta decirte, importá pa kiko bo ta pasando. no importa por lo que estés No pasando, ta importá kua ta bo prueba, kua ta bo lucha. no importa cuál es tu prueba o cuál es tu lucha, Pero sa si bo ta yu di Dios. pero quiero que sepas, si eres hijo de Dios, Tur e prueba, tur e luchanan aki. todas estas pruebas y estas Ta luchas obra pa bon. van a obrar para bien. Es desir, si bo stima Dios. Quiere decir que si tú amas a I Dios si bo ta yamá segun su propósito. y si eres llamado conforme a su propósito. Amèn. Amèn. Laga nos lanta para den anochi aki. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Aki Amèn. Estou. Te ofrezco todo lo que soy. Aki Un sacrificio quiero ser. Mi vida le entrego a ti, porque tú eres mi Dios, eres digno de adoración, una ofrenda de amor seré para ti. Aleluya, porque tú eres mi Dios, eres digno de adoración, una ofrenda de amor seré para ti. Gloria al Señor, aleluya. Alza bo man, alza bo man. Alza tus manos. Porque Gloria a Dios. tú A Dios estamos Dios. eres Dile a Dios, Dios, mi tú eres mi Dios. Aleluya. Eres Te cuesta digno digno. Dile que Él es digno. Él merece nuestra adoración. Oh, que Él merece nuestra Una adoración. ofrenda de amor seré Ofrenda de amor. para ti. Oh, que tú quieres ser una ofrenda de amor Vamos, Dios. para tu Dios. Aleluya. Porque tú eres mi Dios, eres digno de adoración, una ofrenda de amor seré para ti. Gloria a Dios, aleluya. Dios stima nos, mi rumannan. Dios nos ama, mis hermanos. Hopi bia, mi ruman. Muchas veces Ta nos ta pone obstáculonan pa Dios. somos nosotros que ponemos obstáculos para Dios. No cumpli ku su, su propósito den nos bida. Obstáculos que nos estorban a cumplir con el propósito de nuestras vidas. P'esei e anochi aki, mi ruman. Por eso en esta noche, hermano, Pone bo mes den man di Señor. ponte en las manos del Señor. Dios komo e alfarero. Dios como nuestro alfarero. Dios komo e klei. Dios, nosotros como el barro. Dios duna nos e forma. Y dejemos que Dios nos dé forma, Forma ku E ke. la forma que Él quiere. I lag'é kumpli ku e propósito. Deja que Él cumpla con el Ku El a propósito yama nos den su kaminda. con el cual Él nos llamó a su camino. E plan ku E tin pa kada un di nos bida. El plan que tiene para cada uno de nuestras vidas. Amèn. Si nos mira, José, gloria na Dios. Si vemos a José, José tabatin soñonan. José tenía sueños, Pero José mester a warda 13 aña largu pero José tuvo que esperar 13 años pa e plan di Dios por a kristalisá den su bida. para que el plan de Dios se pudiera Pa su soñonan por a bira, bira den realidat. para que sus sueños se pudieran volver una realidad. Nos mira rei David. Si vemos al rey David, Dios a skohe David komo rei. Dios escogió a David como rey. El a laga Samuel ungi David komo rei. Él hizo que Samuel ungiera a David como rey, Pasó Dios a desechá Saul. porque Dios había desechado a Saúl. Pero rei David, Pero el rey David, mester a warda. él tuvo que esperar 18 aña. 18 años Promé e Antes. plan i propósito di Dios antes que se cumpliera el plan y el propósito de Dios den su bida. en su vida Ku e por a bira rei di Israel. y que él pudo ser rey de Israel. Asina, Así, pa kada un di nos. para cada uno de nosotros, Dios a yama den su kaminda. Dios nos llamó a Dios su tin un camino. propósito pa kada un di nos bida. Tiene un propósito para cada uno de Pero nos nuestras tin ku vidas. pasa dor di e proseso. Pero tenemos que pasar por el proceso. I e momento lo yega. El momento va a llegar Dios lo bisa. que Dios va a decir, Awor ta ora. ahora es la hora. Ora yega. Ahora ha llegado tu hora. Sali. Sal Bai hasi mi obra. y ve y haz la obra. Gloria al Señor, aleluya. P'esei pone nos den man di Dios. Por eso pongámonos en la mano de Dios Laga Dios hasi su obra. Y que Dios haga su obra. Laga E kumpli. Deja que Él cumpla Ku e propósito pa kual El a yama nos. Con el Den su propósito. kaminda. Con el propósito que Él nos llamó a su camino. Amèn. Bis'é un bia mas. Dilo una vez más. Eres digno de adoración, una ofrenda de amor seré para ti, porque tú, porque tú eres mi Dios, eres digno de adoración, una ofrenda de amor seré para ti. Gloria a Dios, gloria al Señor. Gloria a Dios. E altar ta habrí, mi ruman. Si Dios a papia ku bo bida, gloria al Señor. El altar Bo por pasa libremente. El altar está abierto. Si Dios habló con tu vida, puedes pasar libremente. Pasa i papia ku bo Dios. Pasa y habla con tu Dios. Esaki ta palabranan ku Dios a papia na ami su bida. Esas son palabras con las que Dios habló a mi Dios a vida. pone riba mi kurason. Cosas que puso en mi corazón. Pa mi por kompartí ku mi rumannan. Para yo poder compartirlas con mis hermanos. Pa oumentá. Para así aumentar E konfiansa. la confianza, E fe. la fe Ku nos tin ku pone den Dios. que tenemos que poner en Dios. Amèn. Gloria al Señor. Alabansa na Dios. Asina tambe, rumannan, nos ta yama danki na kada un ku ta sintonisando nos. Amèn. For di Boneiru, nos tin Aileen Charles, nos tin Heidi Burgo, nos tin Diana Garcia. Amèn. Dios bendishoná boso rikamente. For di Guyana Fransesa, nos tin Marta González. Amèn. Dios bendishoná bo, mi ruman. Nos tin Juliana Dusbor. Nos tin nos ruman Anushka Anthony, aya na San Martin. Nos tin ruman Igor Campañar, for di Kòrsou. Dios bendishoná bo, mi ruman. Entonses, Dios bendishoná kada un di mi rumannan. Nos tin tambe ruman Reini Andrade. Nos tin Junior Guerrero Gómez, tambe for di Boneiru. Gina Lotti, Verónica Samayoa i Marta Forest Duisburg. Amèn. Dios bendishoná rikamente. Kada ruman na Kòrsou tambe ku ta sintonisando. No, Dios bendishoná boso di un manera espesial. Para ti. Porque tú eres mi Dios, eres digno de adoración, una ofrenda de amor seré para ti. Señor, para ti. Gloria al Señor, nos alabamos, Señor. Oh, grandi, bo ta maravioso. Oh Señor, oh Dios, nos yama bo danki pa bo palabra, Señor. Pa prosperá den kada un di nos kurason, Jehová. Pa nos no humiyá nos mes, Señor. Pa nos rekonosé ku abo ta nos Dios. Padre, sin bo nos no ta nada, Señor. Padre, fuera di bo nos no ta nada, Jehová. Padre, hasi bo obra den nos bida, Jehová. Padre, ku nos por pasa den nos dor di nos prosesonan den viktoria, Señor, oh Dios. I Padre, ku tur esaki nos por keda firme, Jehová. Firme, Señor, oh Dios, te na final. Te ora, Señor, oh Dios, ku ta plase abo, Jehová, mi Dios. Kristalisá bo palabra i bo propósito den nos bida, Jehová. Danki, Señor, oh Dios. Una ofrenda de amor seré para ti. Oh Señor, nos ta yama danki pa e anochi, Jehová. Kada ruman ku ta sintonisando, nos danki pa ta huntu ku nos e anochi. Amèn. Nos sa ku Dios a papia ku bo, di mesun manera ku El a papia ku nos tambe aki nan. Amèn. Nos ta yama danki i nos ta bisa ayó na nos turno siguidornan. Amèn.